Aqcawq tersar nar ngae, miqjeq-anr byaeq-awr nae ngar taelar-euq ma. Nawq nuima-anr tsaqni poer-awr nae geur-eu jeq ngar nawr lawrnaeq ma. Ngaq-euq nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poer-eu jeq, nawr ngaq-euq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur. Ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima-anr hawmawr luf-eu mae. Ngaq nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoer ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Yawmuiq jawr dzoeq-eu Sanqpaq khoertav Sanqpaq, nawr zawr huiq-awr muiq-eu mae. Ngaq nuima saflar, ngar khaqdaev khoerkeuvni, nawq taef uqduq tanr ma. Ngaq nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poer-eu jeq, nawr ngaq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur. Ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima-anr hawmawr luf-eu mae. Ngaq nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoer ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoer ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Afternoon. Naqghanr paw laqkhaq caer-awq. It's wonderful to be here, and thank you so much for inviting me. Ngaq-anr bae laqkhaq zawr ma-aer caer nya lawq, guiqlanq zawr-aer huiq nya de, ngaq-anr bae kurcaw naeqlaf-eu saqlaq-eu tersar gaqlar mir-a laf ma-aer pawpav nae. And congratulations on graduating. Hawr nae heugar deuq bae jawr-eu ghawqmya ghaq yaerbof dzaw jir-a laer yagaq mirnae laqkhaq caw caer ma de nawmaf nae. These are the ones that are graduating, right? Some of them. Okay, for those of you who are graduating, congratulations. Teumirnae aernaeq mawf nya lawq, yawbui heu-anr bae laqkhaq caer mir-a, dzaw jir-eu deuq-anr bae khawfni laqkhaq caw caer naeq maqsiq-a lawr. And I know you've studied for many months, took a lot of time, you put in effort, and now you're being honored for your work. Arlawq, nawmaf bala ghawqmya siq hawr nae aerlef nar khawfni ghawqmya khof dzaw-awr nae haeq aqnymr dzaw jir-eu aryamq tsaqlar, nawmaf ghaq khawfni yashar, pyurshuir khawfni yadamq mae laer haeq heu aqnymr bae mrpoeq lafsawq khoerdeuq dawqtawvluf yawf ngaeq maqngeur-a laer mawrlar nga lawq. And from what I understand, one of the things you've been learning about is how to be a faithful soldier for God. Hawr nae haeq heupov nar beu uqdzan heulof-aer taqtaq ngaq-eu lawr. Miqyaer-euq sarjax zif-eu guirzaq lawr, no problem. And so that's one of the things I want to talk to you about this afternoon. Teumirnae haeq iqnan jirni aer ma, naqghanr pawpav heu garkawv tafler-awr nae ghaq bif ghaq yur mawf mir-a de. Now, many, many years ago, I was a soldier in the army in America. Aerlawq, ngar ghawqmya khof dzeur yaf ngae tiqjawr, America-euq daqha-euq lafkhoer lawr, guirzaq deuq armaf lafkhoer ngar jirni guirzaq zaqgeuf haw ma. Lafkawr taev nae siq-aer. Many, many years ago. Many years ago. Mirnan nan maqngeur-a, ghawqmya khof dzeur yaf ngae-a lawq. Such an intimidating looking soldier, right? Tsaqler nga laq? Lafma dae naeq sher-a lawq. If the enemy saw me, they would say, "No, no, go back to high school. What are you doing?" Shaqdawr saef mir-a, myavpyawq zaqzaq tiv ghanr sanq-eu durlar mirnae, hawrjeq lawr muir-eu deuvlar-eu deuq yamawr-eu nar, kawr ler-awr nawqma jawrgar ghofler-awq laer taelar-eu jeq-a laer noeq nya-a lawq. But when the Bible speaks about being a soldier and putting on the armor of God, it's really natural for me to think back when I was a soldier. Yaerbof lafkhoer guirzaq garkawv-anr tafler-awr nae yagui mawr ngae tiqjawr, ngaq-anr bae arhu arnan guirzaq pyeuf-eu arnan bae noeqmawr khoflar nya-a lawq. Paul wrote Timothy and told him, "Join with me in suffering, like a good soldier of Christ Jesus. No one serving as a soldier gets entangled in civilian affairs, but rather tries to please his commanding officer." Aernar teumirnae aqduimaf jirni tiqkawv lof-aer gui ma lawq. Tiq nyiq smr. Yeqsur Kali-euq zawr muiq-eu guirzaq lof-aer, nawr ngaq naeq-aer khaeq-awr khav-eu jeq-anr daq-awq. Guirzaq geuf-eu aqgeu ghaq maqkaq, guirdzoeq aqyuif ghaq-euq nuikhanr shirni mr-eu gharduq, yawqha-euq gardeuq yawqha-euq daefzir-anr maqbi banqni ya byaerdzae-eu mae. And I knew that as a soldier, I wanted to make my commanding officer proud. Teumirnae ngar jirni guirzaq pyeufluf ngae tiqjawr noeqmawr lar mir-a. Ngaq-euq aqyuif ghaq nuikhanr shirni mr mawf-eu mir-a. And I used to hear all about the heroic deeds of soldiers who were faithful to the orders they were given. Hawr nae ngar jir yagaq haw ma. Guirzaq ngaq-euq maeqhu nae pyeuflaf-eu deuq aqyawfmaf aqjox-aer khaqduq ni deuv-awr nae aqjox-aer jeq mr pyeuf dovlaf la laer yagaq haw ma de. And that even meant putting their lives at risk. Nar khoer yawf ngaef-aer dovlar-euq maqngeur-a. Aerkhawfni, zirdamq zirlawr shirgar khawf keuvni shirtaw taeqni khawf yalawr yadamq jeq khawf jav mae. But sometimes it's that last part that we tend to think about the least, putting our lives at risk. Tov khawfni aqduimaf lawq ghawqmya pov noeqlar ngae tiqjawr daefzir smq gar artiv aer ngae teu noeqkeuv maqawq nya lawr lawq. It's such a great visual when we think about putting on the armor of God. Hawr nae aqdui yaerbof bae hawlar ngae tiqjawr khawfni Miqyaer-euq guirdeuv keuka dmq dav-awq laer heulof-aer aertaq maeq lawq. We imagine it and we know that it's true that we have this amazing armor of God. Nar aqdui yawduq baw ma, aqdui guirdeuv keuka heudeuq jav-awr nae aqdui dm nya mae laer. We're prepared for battle. Aqduimaf heu-aq guirdeuv gharduq bi laeqhmq dan taq-euq guirzaq pyeuf nga lawr. Arciv khof ya de-a lawq, taq taeq siq-a lawq. And we hear a lot of sermons about it. Hawr nae aqduimaf guirzaq-eu garkawv tafler-awr nae, deuv garkawv guirdeuv garkawv tafler-awr nae ghawqmyani yagaq haw-euq ma. But we don't hear quite as many sermons about what comes next. Nar aerkhawfni aqdui ghawqmya pov lawr guirdeuv aer ngae, deuv ghaq dzeur-euq nar, aqgeu jeq pyeuflar-eu la laer khoernav nar maqya gaq haw-a siq. And what comes next is the battle. Aerma aqdui-awr guirdeuv keuka dm dav dzeur-euq nar, aqjeq jeq ya dm dav laer aerma maeq lawq-a lawq. Aerkhawfni guirdeuv maqdir-aq aqjox yadeuv-a laer khoernav nar khawfni maqya gaq khawf jav-eu dur. When I joined the army in America, I went through recruit training. Aerma ngar America mirkhanq-anr bae guirzaq pyeufluf ngae tiqjawr aqyawfmaf maeqbym maeqbyan-eu ฝึกทหาร khoerlof ghae aryamq lafkhoer yale ur-euq maqde-a lawq. In America, it's all volunteer army. Arlawq, America mirkhanq-anr nar, aqdui paeqzaq lof maqdur jeq nya lawq. Aqjeq laer nga aernar, nuima keuv lafkhoer อาสาสมัคร ใบดำใบแดง pyeuf mawf maqpyeuf mawf laer heulof maqngeur, pyeuf mawf-eu tsawrhaq deuq-anr pannaeq-awr nae bipyeuf lar-eu nga lawq. I volunteered for that. Ngar jir le ma laer aer-awr nae le-euq maqde. Aqjox aqjeq laer noeq nae maqsiq nya-eu ngae yamq lafkhoer lawr lawq. But 4 months of rigorous training while being treated very bad. Arlawq, bala oeqsiq khoer-aq maqshir maqdaef-aer mir-a lawq. Arnavni yadzaw-eu maqsiq nya. It's a time of testing, of mental and physical endurance. Tser mr-eu aryamq pyeuf nya. Mawrdo shiqshaq pawpav maqaer, nuinoeq maqaer, nuima-anr maqaer, yawkhav khav-aer ciqtanq ciqtuv lav nya lawr. I had to learn all the weapons and all the tactics. Nar ngar ya dzaw mae. Awr jeq lawr, miqbeuv guirdeuv keuka aqjeq jeq jav hawr nae, arduq artiv deuv garma aqjox jox danr la laer ya dzaw jir-eu mae lawr. And I had to prepare my mind and prepare my equipment, all my armor. Teumirnae ngaq-euq nuinoeq ya laeqhmq, guirdeuv keuka deuq khawf ya laeqhmq mir-a lawr. But I knew that there was a purpose to it. Tov khawf ni ngar siqnya ma, heugar deuq bae yamr dzaw luf-eu heu-aq, aqjeq gharduq la laer arpyar jav mae laer yawduq baw ma. See, soldiers are not meant to stay in the barracks, they're meant to go out to the battlefield. Guirzaq teu-aq, aqgeu jeq gharduq nga aernar, khoergar maeqbymr maeqbyan taq-eu tsanr bae, กองทัพ khoergar deuq bae bijawr-eu gharduq maqnga lawr, jawrduq khoergar bijawr-eu gharduq maqnga. Aerkhawf ni, guirdeuv-ir ni khaerdov ghae-eu gharduq mae lawr. Unfortunately, it meant that we may have to go to war. Narhaeq teumirnae arlawq, aqdui yadov ir-eu aer ngae, aqgeu tu aqgar maqsiq lawr, aqjox-aer gar maqsiq lawr, guir yadeuv ir-eu beu. In every battle, we had to realize there's something incredibly significant at stake. Narhaeq teumirnae, guir khardeuv ngae lawr, tiqjeqpaq deuvzaq ni maqngeur nar, tiqjeqpaq-euq gharduq deuvluf-eu mae laer heu hmq aqdui yasiq duq nya. Every soldier knows they are fighting for something that matters. Guirzaq heu guirdeuv ir ngae tiqjawr yasiq nya nga, ngar aqgeu jeq-euq gharduq deuvluf-eu le laer arlawq. And the reason we put on the armor of God is for battle. Narhaeq teumirnae aqdui Miqyaer-euq guirdeuv keuka dmq daq ngae heu aqjeq gharduq nga aernar, irkanr jawr-eu gharduq maqnga. Aerkhawf ni guirdeuv ir-eu gharduq. We go out as Christian soldiers who know that something significant is at stake. Teumirnae aqdui Kalizaq pyeuf-eu, Miqyaer-euq guirzaq pyeuf-eu heu-aq, guirdeuv keuka dm-awr nae dov ir ngae tiqjawr, tiqjeqpaq-euq gharduq deuv ir ma laer nuinoeq khoer hmq ur-eu lafkhoer deuv ir dov ir luf-eu ma lawr. It's the eternal souls of men and women that are on the line. Aqgeu jeq gharduq la aernar, mqmaq maqbyav yarzir daef nyani jav nyani saflar khoer aqduimaf deuvzaq nyani dov ir luf-eu ma lawr. There are lost souls right now that need to hear the gospel of Jesus. Aqnymr bae byov ir-euq saflar armyavni jawr maqsiq, aqdui yadeuv khof laf ir-eu. And there are brothers and sisters in Christ, our fellow soldiers, that need our spiritual help. Hawr nae aqdui-euq maernmr cawq Kalizaq deuq gar khoerlof-aer mrluf gar, aqdui maernmr deuq jir gmler-awr nae tiqkawv lof-aer cawba cawpi, tiqkawv lof-aer aerma guirdeuv baq naeq ir paq ghae-a. Every soldier, every faithful soldier must realize how significant the battlefield is. Teumirnae guirzaq yawqghaq navluf yadeuv ir-eu khoer-aq, aryaer huiq-eu mae laer haeq hmq yanoeq ur-eu lafkhoer yadeuv ir-eu mae lawr. So one of the most significant moments in all of human history occurred during World War II. Nar-aq teumirnae zirgar dzanrgaq-anr haw ngae tiqjawr สงครามโลกครั้งที่สอง arlawr, mirkhanq khanqlan ni guirdeuv deuvma deuv khoer nyiq pov tiqpov khoer aryaer zawr ma-aer huiq-a de. All of Europe was at risk of destruction by Hitler and the rise of Nazism. Aerma Europe pawpav ประเทศอังกฤษ tov lof ghae pawpav nar aqyawfmaf Hitler lawr lawq, Yeuraqman-euq hawjeq lawr sheuqghae-eu aqyuif guirzaq khoerghaq-euq uqmov aerma guvlar paq-aer khoer-eu artiv bae jawrluf-aq. And America had been attacked. Nar America mirkhanq khawfni aerma bideuv-eu mae. So something had to be won, something had to be done to win the war. Nar-aq teumirnae aerma tiqjeqpaq yajanr la, khoergar khoer heulof-aer maqpar bipyeuf ni povlav par-eu gharduq arlawq. So there were months and months of planning, and on one day, one critical day, hundreds of thousands of soldiers landed on a beach in Normandy. Nar-aq teumirnae Normandy laer kur khoergar deuq bae aerma, iqmalavshav-euq lawrdzer khoergar deuq bae guirzaq aerma, artanr artanr ghaq nae irka-awr nae guirdeuv ir-euq arnan jav nga. Heujir ni khoerngae nan noeqdov lar khoerngae nan mr maqnga. Aerkhawf ni bala ghawqmya siq bawqtov tov-awr laeqhmq-eu lafkhoer haeq heu nan-aq tsaq-eu arnan nga laer khoergar dov ir-euq pyeuf mae arlawq. They had to jump out of this boat. This is a real photo. They had to jump out of these boats right into the face of terrifying machine gun fire. Nar-aq teumirnae arbar-eu gar heu-aq aqdir aqma-aer arbar ngeur mae de. Lawqlawq ma pyeuf nga teu. Nar lawq teu hmq nae tsawrhaq ya tsawqdov ghae nga. Nar tsawqdov ghae-eu khoer-aq, miqbeuv khoer batu ciqmawf taq-awr nae ciqtsaev taq-awr nae jawrgar maqguv ni ya tsawqdov ghae nga teu. But wave after wave of American and British troops kept landing on that beach. Nar heugar deuq bae-aer ma, iqmalavshav lawrdzer heu tu nyiq pav-aer America guirzaq deuq maqaer, Anqkliq deuq guirzaq deuq maqaer, tiq maf sair tiq maf, nyiq maf smr maf, armyav maf khawfni tiqpov sair tiqpov oeka oeka-aer deuvler-euq nga. They ran into almost certain death because they knew something incredibly significant was at stake. Shirgar maqguv ni, ngar deuv-ir heu-aq tiqjeqpaq-euq arpoeq, tiqjeqpaq zakhof ni ma laer heulof-aer tsawqdov peuq nga. Miqbeu nyiq pav-aer ciqtsaev lar-eu lawr. But by the end of the day, Aerkhawfni arnan khoernan saqle ngae tiqjawr, they had secured that beach. Aerma, iqmalavshav-euq lawrdzer lawrdae khoerkaq-anr bae aqyawfmaf deuvzaq nya-euq nga. It was a turning point of the war and led to the defeat of Hitler. Narhaeq teumirnae heugar deuq bae aerma deuvzaq nya deuvghaq nya-euq baqdanae Hitler bae khawfni baeqler-euq aerma aryaer huiq-eu jawrduq tiqtsanr pyeuf nga. Okay, so what does this mean for us as Christians? Ngar zirgar dzanr gar teu-aq garmanr kaq gar dur nya le. Aerkhawfni aqdui ha dawqpae tseuvr tseuvr lef-aer keuvle ngeur nar, ngar Kalizaq pyeuf-eu gar aqjox taflaf heu. Well, let's consider a faithful Christian soldier. Aqduimaf jir ni guirzaq laer ngae tiqjawr, Kalizaq jir hawlar kar-euq aqyawfmaf guirzaq, Miqyaer-euq guirzaq aqjox-aer sarjax zif-eu lafkhoer daef-eu nga laer. His name was Jim Elliot. Heughaq-euq tsawrmyanr nar Jim Elliot laer kur nga arlawr. And with four of his friends, Jim landed on a beach in the country of Ecuador in 1960, I'm sorry, 1956. ประเทศเอกวาดอร์ laer heulof kur nga arlawr. Heugar deuq bae 1960, 1956 khof teu kaq-anr bae Ecuador heugar deuq bae mirkhanq tiqkhanq-anr bae heugar ya ir nga arlawr. Aqyawf hobir dziq-awr nae. And they were faithful soldiers of God on a mission. They wanted to reach the local tribes. Nar aqyawfmaf heugar deuq bae ir-euq khoer-aq, khoertsanq khoerlanr bae jawr-eu aerma tsawrhaq deuq-anr bae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq ir-eu laer ir-euq nga. But the tribes there, they were fierce, incredibly hostile. They had already killed a lot of foreigners and local workers. Aerkhawfni khoergar jawr-eu tsawrhaq deuq-aq, zawr ma-aer zir-eu laer khawf ya aer hawr nae tsawrhaq-anr bae saef-eu khawfni ghawqmyani jav lawr. Aerma mirtsaq naqliq maqaer, gaqlaq deuq maqaer, ir ur aqsur-aq oe ur lawr maqkaq, aqyawfmaf-anr bae saef dzae nga lawr. They said, "You land on that beach, you're gonna die." Hae laer aernaeq nga tiqghaq navnav, nawr heugar deuq bae ir shaer yawduq bawni nawr-aq irkaq naeq-aer yashir taef-a laer arlawr. But they had their orders and they wanted to be faithfully obedient to God. Aerkhawfni aqyawfmaf tsawrhaq nae aer-eu gar maqnarhaq ni, Miqyaer nae khaerdar taq-euq khoer hmq narhaq-awr nae, aqyawfmaf ya ir mae, ya mr mae, ya cantae mae laer heulof-aer noeqtsaev taq-awr nae, khoergar deuq bae ga ir-euq nga lawr, hobir dziq-awr. They knew something eternally significant was at stake. Heugar mr ir-eu heu-aq, mqmaq maqbyav yarzir taf-eu gar mr ir le laer heulof-aer noeq-anr taq-awr nae arlawr. So they landed their small plane on the river and they walked up onto the beach. Narhaq teumirnae hobir yawzaq teulof-aer gar dziq-awr nae aerma lawrdae dawqpae laf laer ga ir-awr nae aqyawfmaf garma can-eu nga lawr. And for 6 days, they had brief moments of contact with the tribal people. These are the actual photos. Nar-aq, 6 nan byanni aqyawfmaf jir ni khoergar jawr-eu tsawrjeuq lawr danrtav lof-aer durler nga lawr, danrtav zaq lof durler nga lawr, aqyawfmaf nae ya ngaeq cawq cawq ya cawq taf. Heu nar aqdir aqma-aer arbar khoergar pyeuflar-euq arbar nga lawr. But then on the sixth day, a small group of the tribal people came out onto the beach. Nar aqyawfmaf heugar lawrdae lawr, iqmalavshav-euq lawrdae dawqpae jawr-euq nar, khoer myavnan lafkhoer dawq ngaeqcawq har ngeur-eu jeq janr. Aerkhawfni 6 nan tiqnan-aq jeq pyeuflar ngaq-aer nar, khoergar jawr-eu tsawrjeuq deuq lawr, aerma tsawrhaq deuq armaf mafzaq oedov-awr nae. And in a moment, they violently attacked them and ran them through with spears. Yawkawr kawr ma-aer aerma ganq nae aqyawfmaf-anr bae joeq ghae naeq nga. All of them died. Khoergar khar ir-euq yawqghaq navluf shir nga nar. Now, the world looks upon those men with contempt. Nar heugar deuq bae mirtsaqzaq deuq yasiq ngae noeq maqdov nga arlawr. They say they were fools on a fool's mission. Noeq maqdov uqtaf aqgeu jeq laer paraer nga nar, dawrgaq gaq gar naeq-a heudeuq-aq laer. You see, they knew that they were there to win the enemies of God, just like you and I were once. Nar aerma haeq gar deuq bae aqyawfmaf jir mar mar-aer nar deuvzaq nyani laer heulof-aer noeq-eu lafkhoer ir-euq nga lawr arlawr. Before he left on his mission, Jim Elliot wrote, "He is no fool who gives what he cannot keep to gain what he cannot lose." Aerma Jim heugar ghaq lawr maqir-eu minav aqyawf dawq heudawq ngaeqtaq nga lawr. Aqduimaf tiqkawv lof-aer guilar kar-euq tiq nyiq smr. Yawqha maqjeq hmq nya-eu jeq bif-awr, Maqsmq nya-eu jeq pargeuf-eu tsawrhaq maqlaf-a arlawq. Now, this is so cool. Later, his wife Elizabeth, she moved into that tribal village with her little daughter. Aqduimaf noeq-eu paq khoer cim hawr nae aqyawf cawqdeuq shir-euq khoer-aq, jir-euq nga laer aerkhawf ni, arnavni cav-eu garkawv heugar deuq nae dovlar maqsiq. Aqgeu jeq nga aernar, cim ghaq-euq nymrdanq hawr nae aqyawf aqbur iqmalavshav lawrdae teu tsanq-anr bae pawr-ir ngaq, jawr-ir ngaq. That whole tribe became Christians. Aerma heugar deuq bae jawr-eu tsawrjeuq jeuqlan ni lawr, tsawrhaq heugar saef khoerdeuq dawqtawvluf, danrtav zaq khoerdeuq laer yarkur jeq nga, iqmalavshav zaq khoerdeuq Kalizaq pyeuflar jir ngaq nar. Even the man who murdered her husband. Aqyawf khaqdzerzaq-anr bae saef-euq tsawrhaq aqda khoerdeuq khawf ni Kalizaq pyeuflar-euq nga. That is being a faithful soldier. Hae, heugar deuq aerma sarjax zif-eu guirzaq aer ngae tiqjawr, tiqjeqpaq-euq gharduq deuvma laer siqnya lafkhoer deuq arlawq. Aqmeq. This is Jim Elliot's son with the man who murdered his father. Aqbar-eu bar nawmaf noeqdov coer law maqsiq. Heu nar cim-euq aqli nga arlawq, uqduq yawpyur ghaq. Hawr nae aqli teugar deuq bae uqdzanq dzanq-anr nae jawr, uqkhof khof nae jawr-eu teughaq nar, aqyawf aqda-anr saef-eu ghaq nga pyeuf nga arlawq. But now they worship the same God. Tov khawf ni haeqsher tiq yamq keuvlar ngae tiqjawr nyiq ghaq luf Miqyaer aqyawf tiq ghaq-anr bae jaceuq. Aqmeq. All right, I want to tell you about another soldier. Awqshoe guirzaq tiq ghaq taef-a siq de. Miqyaer-euq sarjax zif-eu guirzaq heu pov-aq, guirzaq nyiq ghaq tiq ghaq-euq daefzir-anr bae haw-ir kar-eu. This man comes from the same town I'm from in America, a little town in Virginia. Aerma heugar deuq bae ngar aerkeuv laer ghae-eu guirzaq heughaq nar, ngaq nae lar-euq meuq-anr nae lar-aq lawq, Virginia laer kur-eu jawrduq-anr nae lar-aq. His name was Desmond Doss. Desmond Doss laer kur-aq siq arlawq tsawrmyanr. And he was the son of a shoemaker. Nar aqyawf aqheu jeq lawr, aqyawf aqda nar saeqnawv janr-eu tsawrhaq pyeuf nga. Teumirnae aqyawf nar saeqnawv janr-eu tsawrhaq-euq zaq pyeuf nga. And he worked in a small wood shop. Nar teumirnae aqyawf nar peuq lafmyawf lafmuv mr-eu lawr, darkawq har ngeur jeq janr khoerlof-aer gar gar mrluf nga. But along with his family, they were very, very faithful Christians. Nar aqyawf paeqzaq-euq zawqjir-anr bae haw ngae tiqjawr, sarjax zawr ma-aer zif-eu zawqjir pyeuf nga. So he believed in stopping Hitler. Nar teumirnae aqyawf ghaq nar jan nga, Hitler bae aerma, heujeq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr lavsaef laer bawqtov tov-eu aqyuif khoerghaq aerma, khoerghaq-anr bae lavnaq-eu garkawv khoer jan duidui nga, ya lavnaq mae laer arlawq. He believed it was a righteous cause, but he didn't believe in violence. Teumirnae aqyawf nar arlawq, yaeqbawq saerlu-aer maqngeur nar, ghaqkhav zmq-anr nae heulof-aer janr gar maqngeur. Aerkhawf ni tsaq-eu lafkhoer, arduq artiv-euq lafkhoer nae aqduimaf gardzaq garkawv ya shawq mae laer heulof-aer jan nga. He was very clear from the beginning. He said, "I believe it's wrong for me to kill another human being, even in war." Aqjox-aer aer nga nar, ngaq-aq heulof-aer jan mir-a laer aer nga, heugar ghaq lawr. Tsawrhaq tiq ghaq paq-anr guirdov deuv-eu lafkhoer saef-eu ya saef-eu lawr khawf ni, ya saef paq-aer tsaq-eu khoer-aq, ngaq-anr ngaq-euq gharduq-aq maqtsaq nya laer lawr. Tsawrhaq tiq ghaq paq-anr ya saef-eu khoer-aq, ngaq-euq gharduq tiqpawf-iq maqtsaq nya. So he said, "Okay, I'm gonna enlist. I wanna fight, but the only thing I'm gonna carry beside my normal gear, no weapon, the only thing I'm gonna carry is my Bible." Nar aqyawf aqjeq aer nga aernar, so not carrying any other things? No weapons. No weapons, just the Just Bible. Aqyawf aqjeq aer nga aernar, ngar-aq guirdeuv keuka nuijeq maqbaf, ngar baf-eu tiqjeq aqgeu jeq nga aernar, yaerbof baf nar ma laer heulof-aer aer nga. So I'm not exaggerating. His superior officers, they laughed at him. They mocked him. Nawmaf khawf maqjan coer paq guirzaq pyeufler aer, miqbeuv baf-a maqngeur nar, Jarlif baf-a nae aer-eu nawmaf zanqler taef-aer maqngeur-eu aqyawf aqyuif ghaq khawf ni uir nga jeq le. Aqjeq nga aernar, nawr ni yaerbof baf-a nae taef le, miqbeuv maqbaf ni guirdeuv deuv ler-eu le laer lawq. How are you gonna run into battle without a gun? What are you gonna do? Aqjox janr nae aqcawq naeq-aer beuv ir-eu, aqcawq naeq-aer guir aqjox deuv ir-eu miqbeuv maqbaf ni laer. Just, it would be better if you just stayed home. You're gonna get other people hurt on the battlefield. Irkanr jawr maqmuiq dzaeq-a lor. Nawr yaerbof baf-aer can-ir teu aqcawq khavbaev pyeuf-eu taef nga. Irkanr jawr yaq-awq. Teulof-aer nar aqcawq-anr maqnar maqdeuq nga laer heulof-aer naeq nga lawq. But he enlisted as a combat medic. What does that mean? So his job was to rescue wounded soldiers. Ngaq heujeq dawq maqghov shaw nya mirnae narhaq le. Aqyawf gar aqjeq laer khaerdar taq nga aernar, aqsurghaq maqkaq, guirdeuv deuv gar bibeuv nar bilav nar-euq nar, khoerdeuq-anr bae cawba-eu gharduq laer aqyawf-anr bae heulof-aer khaerdar taq nga. Yeah, I don't know about you. When I look at him, I think, yeah, what could he do in battle? He's a little guy, right? Uqsoer sharnoeq nar mawrdo-awq yawtir miqbeuv-iq maqbaf, yaerbof taef-aer baf-aer nar teu maqjan nar aqgeu jeq bijan haw lawq. It must have been what Goliath thought when he saw David. Maqsiq lawr, Gawrliryaq jir ni Daqbir hawmawr ngae-a laer aqjeq janr lar mq nga nawr-a laer, orshaq orshaq laer nae paq-aer ghae jeq nga lawr lawr, Daqbir-anr bae haw ngae Gawrliryaq-aer ma. But he was deployed to Okinawa, Japan, where the fighting was very, very fierce. Nar aerlawq, aerkhawf ni aqyawf nar Okinawa ba yeqbuq mirkhanq-anr bae aer ma, guirdeuv deuv zawr ma-aer khaq zawr ma-aer guvlar paq-aer ghae-eu gar khawf ni ya irkeuv nga. And his division had to climb the top of a cliff and go over the top to reach this, we call a plateau. Nar aer ma, aqyawfmaf nar lawr, khoergar yeqbuq mirkhanq-anr bae ir ngae tiqjawr guirdeuv deuv ler-eu gar cawba-eu gharduq heu-aq, heugar baqgha pyaf lof khawf durler nga lawr lawr, teu yadav laer-awr nae aer ma, daesar sarma lof-aer gar hawr-eu davdov ler taef nga lawr. So the soldiers, they get to the top of the cliff, and they are just met with overwhelming firepower. Nar haeq gardeuv bae aer ma, baqgha pyaf teugar davler-eu yawshaq nga laer dur-euq-aq lawr. Khoergar guirdeuv deuv duq-anr bae lekeuv-awr nae yahaw ngae tiqjawr-aq, myavnuiv maqhaw peuq paq-aer ghae guirdeuv deuv nar deuv gawr deuv saef jir taq gar yawkhav yamawr-a. So the fighting was so intense that they couldn't get the wounded men. They had to retreat back down the cliff. Nar guirdeuv deuv khoer ardzaeq khav, ardzaeq suqsaq, ardzaeq nawr nawr ngar ngar heulof-aer deuvluf-eu mirnae lawr. Nar-eu tsawrhaq deuq khawf ni maqgheu dovlaf-ir nya-eu baqdanae, aqyawfmaf gawqjawq-anr nae ya oe ka nga siq. Nobody wanted to leave wounded and dying soldiers behind, but they said, nobody can go back up there because you'll just get killed. Nar aerlawq, yawduq bawni-aq, lavnar taq-euq guirzaq-aq tiq ghaq-iq narkhan paw maqbyaerdzae mawf-a. Aerkhawf ni, khoerdeuq-anr cawba ler ma laer aer ngae tiqjawr aqjeq nga aernar, nawr ghaq khawf ni cawba ler ghaq khawf ni yawdaef-aer maqya ghofdov le-eu. But one Christian man knew. Tov khawf ni, heugar-eu tiq ghaq, One Christian man knew he had a job to do. Aqyawf-aq gar jav mae laer siqduq taq-euq nga. He could hear the cries of his fellow soldiers. Aqyawf-euq naqbawr teu-aq aer ma, cawba naeqlaf sher laer narler taq-euq, bi lavnar taq-euq guirzaq deuq tersar gaqler nga. They would cry out, "Medic, medic, I need help." Ngar cawba naeqlaf sher, ngaq-anr cawba naeqlaf sher laer tsawrhaq ghawqmyani gur-eu aqyawf-anr gaqler luf nga. So while all the soldiers went back down the cliff, Nar teumirnae guirzaq ghawqmyani ghofka-ir ngaq baqgha pyaf-eu gardeuv nae, Desmond went back up. Tov ni Desmond heughaq nar aqyawf-aq ghofdav ler ngaq nar baqgha pyaf khoer mq bae. He ran right into direct fire without any weapons at all. Aqyawf guirdeuv keuka tiqjeq maqbaf ni, aqyawf mawrdo khmq-eu keuka khawf tiqjeq maqanr ni, guirbeuv guirdeuv gar can urle nga. And he began to take a soldier, wounded soldier, one at a time, pick them up and take them all the way back. Nar aqyawf danqbae-awr nae lawr, tiqpov taef-aer ghawqmya ghaq maqngeur. Nar-eu tiqpov tiq ghaq, tiq ghaq-eu tur nar-aq, aer gardeuv bae sheuqdov laf, nyiq ghaq sheuqdov-iq laer heulof-aer janr nga. And then he would go back. Nar aerma khoer tiq ghaq sheuqdov laf nya-euq ngeur nar, par ghof-ir-awr nae nar-eu tiq ghaq par gheudov laf-ir nga siq. Back and forth, back and forth, all under enemy, intense enemy fire. He went all day long. Nanrgani, maqnaq ni, ghoflaf ghofdmr dzaedzae tsawrhaq lavnar taq-euq, bi lavnar taq-euq guirzaq khoerdeuq sheuqdov laf-ir nga. Beuvlar gar, yanar gar, yagawr gar, yashir gar maqguv ni. He was hit by a grenade. What is that? Grenade, like, Arlawq, heujeq nar aqyawf nar beu ghawqmya pov bafpur miqsiq nae khawfni bi biqzaq arlawq. And he was shot by a sniper's bullet. Hawr nae aergawr deuq bae miqbeuv aerma ciqmawf taq-euq tsawrhaq deuq nae khawfni bi beuv. 75 men he rescued that day. Khoerngae nan tsawrhaq 75 ghaq, bi lavnar taq-euq guirzaq 75 ghaq-anr bae aqyawf cawba dov nya nga. 75 times he ran back and forth. Sharnoeq sher, aqyawf ghoflav ghofdmr dzae-euq teu 75 pov byanni, tsawrhaq tiqpov tiq ghaq tiq ghaq-aer guirdeuv deuv jawrduq-anr nae sheuqdov laf nya-eu. Without firing a shot. Aerma, hawgar maqya nar maqya gawr ni lawr. They had laughed at him. They said, "You're a liability. You cannot do anything to help us." Nar-aq teumirnae aerma gawrdeuv bi cawba deuq aqyawf par-aer ngar siq, nawr ngaq-anr aqjeq par cawba nya-eu laer, nawr tiq ghaq taef tiqjeq maqjanr nya-eu beu laer lawr. But Desmond was a faithful Christian and he was a faithful soldier. Tov khawfni aqyawf-aq sarjax zif-eu Kalizaq pyeuf uqtaf, sarjax zif-eu Miqyaer-euq guirzaq khawfni parpyeuf nga siq. And he survived and they won the battle. Hawr nae arsaq saqlar ngae-aq, aqyawf maqya shir-aer, hawr nae arsaq saqlar ngae-aq, aerma, guirmaf heumaf khawfni ghaqler-euq nga lawr. And when I thought of Desmond, I thought of another Christian who was laughed at. Nar-aq teumirnae Desmond heughaq heulof-aer cawba gar aqjox janr nae pyeufler nya laer aqcawq uir-eu gar ngaq-anr bae tiqghaq paq-anr par noeqmawr lar nya siq. And that's William Carey. Nar heughaq tsawrmyanr nar William Carey laer heulof kur nga lawr. We call him the father of modern missions. Nar aerma mirtsaq naqliq-eu gar mrdanq bae-eu aqda yawdzanr ngeur sanq-aer khawfni par durler nga lawr. And he was a shoemaker just like Desmond's father. Heughaq khawfni saeqnawv janr-anr tsawrhaq pyeuf nga lawr, heujeq Desmond aqda ngeur sanq-aer lawr. But God gave William Carey a calling. Tov khawfni Miqyaer William Carey heughaq-anr bae aqyawf nae kur-euq jeq jav nga. It consumed him to reach the people of India for Jesus. Aerma Miqyaer aqyawf-anr aqjeq gharduq kur nga nar, India mirkhanq-anr bae jawr, India tsawrhaq deuq-anr bae Miqyaer jawr paw ghoflarni kurkhof ni Miqyaer aqyawf-anr kurnaeq nga. But he didn't speak the language. Nar aerma heughaq aqyawf-aq India dawq maqngaeq nya-eu beu. He didn't know too much about India. India mirkhanq garkawv khawfni maqsiq nya teunav nar. He had wife and children. Aqyawf nymrdanq khawf jawr, zaq khawf jawr. And it was an incredibly long, dangerous mission. Hawr nae gar mirtsaq naqliq gar mr-eu heu-aq, aerma garmanr iqkaq arnan khawf myanr hawr nae shaq-awr zanq-eu jeq khawfni maqaer jircoer gar keuvni jav-eu. So how could he make a difference? Nar India mirkhanq tsawrhaq teumyavni myaq-anr maqaer gardzaq garkawv teumyav myav myaq, aqjox-aer janr nae povlav par nya-euq, aqjox janr nae tsawrhaq kurkhof nya-euq. And so he was so excited, and he had this calling, and so he goes to the church, and he presents his plan. Nar aqyawf nar Miqyaer kur-eu heulof-aer mir-a laer siqnya-eu taf nar, Kalizaq armur le-awr nae, or, aqyawf laqkhaq caer tavni ngar heulof janr laer ma de laer Kalizaq armur bae dzawrnaeq ler-eu nga. And you know what the church leaders did? Nar heugar deuq bae Kalizaq armur sheuqghae-eu tsawrhaq aqjeq laer aer nga aernar, They laughed at him just like they laughed at Desmond. Aqyawfmaf uir nga, Desmond khoerghaq-anr bae uirnaeq ngeur sanq-aer. Pastor said, "Young man, sit down. When God wants to convert the heathen, he'll do it without me or you." Aerma, saqlaq heugar tiqghaq aqyawf-anr bae aqjeq laer aernaeq nga aernar, zaqguq zaq-or, kawr nuir-awq. Miqyaer maqjan tsawrhaq bi janlar ngae tiqjawr lawq. Jan-eu gharduq khoer-aq, Miqyaer nawq-anr ngaq-anr maqzmq maqya laer aqyawf yawf jan mae, sharsuq nuir nae jawr laer heulof-aer aernaeq nga. Can you imagine that? Sharnoeq shae-a lawq, sheuqghae-eu aqyuif deuq teulof-aer aernaeq ngae tiqjawr. Being consumed by a calling and then your fellow Christians discouraging you? Aqdui Miqyaer gar mr ma laer ngae yawqghaq yawq maqngeur, maqjan tsawrhaq maqngeur, jan tsawrhaq ghaq lavbaq lar-eu arlawq. But he had to go. Tov khawfni aqyawf-aq Miqyaer kur-eu jeq-anr siqnya-awr yawduq baw-awr nae aqyawf ya ir mir-a laer siqnya. He was a faithful soldier and he wanted to please his commanding officer. Aqyawf-aq sarjax zif-eu guirzaq pyeuf-eu mirnae, Miqyaer ghaq-anr bae ya narhaq geuf mae, Miqyaer khaer lof-aer yamr mae laer aqyawf siqnya-eu lafkhoer dov ir-euq mae arlawq. And India was his battlefield. Ngeur mae, India mirkhanq nar aqyawf-euq guirdeuv deuv duq pyeuf-eu mae. So he arrived in India and had years of discouragement and trials. India mirkhanq-anr bae Miqyaer gar mr laer ir ngae tiqjawr ghawqmya khof byanni ghaq baq baq-aer yamr-euq mae. Not a single convert for 7 years. 7 khof byanni Miqyaer-anr bae janlar ma laer tiqghaq taef khawfni maqdov lar. He suffered sickness and disease. Nar, jan tsawrhaq maqmawr lar uqtaf, aqyawf mawrdo-iq jawrshar maqdov nar-eu gawr-eu jeq byan arlawq. He watched helplessly as his wife grew ill and died. Nar, aqyawf miqzaq khawfni heugar deuq bae tiqkawv lof-aer Miqyaer gar mr le-awr nae, nar-eu gawr-eu baqdanae shirgar khawfni aqyawf myavkhaeq parya mawr. One of his four sons died. Hawr nae aqyawf zaqyo oeq ghaq jawr-eu tiq ghaq khawf par shir. But he persisted. Tov khawfni aqyawf Miqyaer gar mr-eu maqbyaer-aq. He kept fighting. Aqyawf guir yadeuv mae laer siqnya lafkhoer guirdeuv tsaf lef-euq mae. He kept going back and forth, back and forth, knowing he could save one more, one more. Aqyawf khawfni tiqtof sair tiqtof, tiqghaq sair tiqghaq, ngar yamr mae, ngar yamaeq mae, ngar ghaq yabif mae laer mr-eu taef mae. All he needed was his Bible. Aerma Desmond lof-aer lawr, aqyawf guirdeuv keuka maqmawf maqloq, aqyawf mawf-awr loq-eu tiqjeq-aq yaerbof khoer ma laer. Because his commanding officer was God, and God had already won the war. Aqjeq mirnae aernar, khaer-eu ghaq guirdzoeq aqda ghaq pyeuf-eu mirnae, aqyawf-aq guirdeuv ghaq dzeur-euq mirnae, aqyawf mr dzeur mae, aqyawf-anr ghoe nar ghaq-a laer heulof dovlar nga lawr. Carey died when he was 73 years old. Nar William Carey heughaq 70 khof aerghaq byanlar ngae shir-eu nga. By that time, he had translated the Bible into multiple languages for the Indian people and founded a Christian university. Nar aqyawf shir-eu aryamq nya aqgeujeq nga aernar, yaerbof ghawqmya jeq dawq-anr nae yurdov uqtaf, arlawq, aqgar India mirkhanq-anr bae yaerbof dzawrnymr jir ni parpan nga, arlawq. He did so much, but this is the most important. มหาวิทยาลัย jir ni baedov nga lawr. Aqyawf ghawqmya jeq mr-aq, aerkhawf ni heu aqyaer huiq-eu jeq aer ma lawr lawr. And because of him, India opened its doors to missionaries, and during his lifetime, thousands turned to Christ. Nar-aq, aqyawf-euq baqdanae India mirkhanq mirtsaq naqlif gar mr-eu larghov panlar-awr nae, aqyawf daef-eu aryamq lafkhoer tsawrhaq artanr ghaq-anr nae Sanqpaq Yeqsur Kali-anr bae hageuf lar-euq nga. And now, because of William Carey, there are over 30 million Christians in India. Aerma India mirkhanq-anr, aerma William Carey heughaq baqdanae tsawrhaq 30 juir ghaq dzaeqni Miqyaer-anr jan jawr nga. Aqmeq. William Carey was willing to go into a hostile battlefield to rescue souls for Christ. Nar-aq teumirnae William Carey heughaq khawfni aqyawf yanar yashaq ghaq baq gar maqguv ni, aerma Miqyaer-euq gharduq tsawrhaq yadeuv khof nga laer siqnya-eu lafkhoer aqyawf nan aqyawf jeq aqyawf sarjax zifzif mr davlef nga. He was a faithful soldier, and he knew eternity was at stake. Aqyawf-aq sarjax zif-eu guirzaq pyeuf nga. Aqyawf-aq mqmaq maqbyav yarzir-euq gar mrluf ma laer siqnya nga lawr. And sometimes the battlefield of war and the battlefield of missions can even come together. Aerma guirdeuv deuv heu-aq ghawqmya pov yawqpaw dzerdzaq-anr navluf ni ciqtanq ciqtuv lar nya nya. Eric Liddell was a man who was born in China. Aerma gar ghaq tsawrmyanr Eric laer kur nga lawr. Aqyawf nar lafbui mirkhanq-anr bae daefle nga. So his parents were Christian missionaries in northern China with the London Missionary Society. Nar aqyawf aqma da nar aqyawf aqma da lawr lafbui mirkhanq-anr bae mirtsaq naqlif pyeufluf nga lawr. Heugar deuq bae laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq-eu. And he was a dedicated Christian as well. Aqyawf-euq mawrdo khawfni Miqyaer-anr bae zawr ma-aer gaq-eu tsawrhaq pyeuf nga lawr. And he went back to England for university, where he became an outstanding athlete, a runner. Aernar aqyawf aerma ghofle-awr nae, what country he went back to? Scotland bae ghof-ir-awr nae lawr. Aqyawf nar มหาวิทยาลัย dzaw-ir-eu uqtaf นักกีฬามหาลัย lawr lawr. Caev cae cae-eu pawdzer dzaq-anr bae caev coeq coeq cae cae-eu tsawrhaq pyeuf-ir nga lawr lawr. And he became very, very famous. Nar Eric heughaq tsawrmyanr zawr ma-aer dov nga aqyawf caev cae cae-eu garkawv tafler-awr nae. And all of his training led up to a single event. Nar aqyawf nae ya caev dzaw laf ya mr dzaw laf khoerdeuq dawqtawvluf sawrgawv-awr nae tiqjeqpaq-euq gharduq taef mae lawr. To run the 100 meter dash at the Olympics. Olympic bae arlawq 100 maer coeq-eu gharduq arlawq. So the Olympics were in Paris, France that year, and he was ready to go. Nar khoerngae khof lawr jeq Olympic janr khoer-aq ประเทศฝรั่งเศส bae janr nga lawr. Yawfjir ni danlar taq ngaq heu pov-aq ngar caev za ma laer. Guaranteed to win. Or yawduq bawni baeqler taef-a laer arlawq. The schedule comes out, and guess what day his race was on? Aerkhawfni aerma caev cae cae-eu khoer arduq artiv aryamq khoer aqyawf tsawrmyanr aqgeu ngae nan ya caev nga laer dovlar ngae siqnya ma laq aqgeu nan-anr tsaqlaq laer. Sunday. Jawrnan. The Sabbath. Aerma Miqyaer-anr uqduq tanq-eu arnan jawrnan-anr bae tsaq. He said, "No, no, no. I do not compete on the Sabbath." Eric ghaq jeq nga nar, no, no, no jeq arlawq. Ma, ngar jawrnan ngae nan caev cae maqya cae-a. He wanted to please his commanding officer. Aqyawf khawfni tiq ghaq aqyawf-euq guirdzoeq aqda ghaq-anr bae yawzeu baw mawf nga. So they tried. He tried. He said, "Maybe we can change the date." They said no. Nar aqyawf jir ni laejae haw-euq nga lawr arlawq. Arjeq arnan parnya mae lor, jawrnan maqngeur yawqnan yawqkhawf janrnya paqler laer maqpar nya laer lawr. So he said, "Okay, okay. I'm gonna do the 400 meter dash." Nar teumirnae aqyawf nar 100 met maqpar janr ni, tov maer ngar 400 met caev-eu tsawrhaq geuf ma laer. And he was not good at it. Nar aqyawf nar 400 met caev-eu ghaq maqnya de arlawq. He had a reputation for being a good runner, but they called him the ugliest runner. His form was very, very bad. Nar arlawq, aqyawf caev coeq coeq-eu tsawrmyanr dov nga laer aqyawf caev khoer tiqpawf-aer maqhaw muiq arlawq. Aqyawf caev coeq coeq ngae maqter nga lawr, maqtsaq ler nga lawr le, aqjox-aer tiqjeqpaq maqhaw muiq ni tov lof taev ghae nga lawr. And so now he had just a little bit of time to get ready to compete in the Olympics in front of the whole world. Nar haeq sher nawr aqyawf marmar-aer nar aqyawf dawqluf aryamq-anr bae tsaqlar taq nga heu aqyawf Olympic bae ya caev ni laer arlawq. So he trains and the big day arrives. Nar teumirnae aqyawf jir mr dzaw dzaw-awr nae ya caev-eu arnan keuvle nga. They line up and the starting gun goes off. Aqyawfmaf arlawq, caev arnan tsaqlar-eu nar miqbeu beu ngeur nar beu ya caev dov ghae mae lawr arlawq. And he runs as fast as he can. Aqyawf jir khar ghaenya-eu caev kawr duidui nga. And that day and the next day, Eric broke three world records and won the gold medal. Aermaf khoerngae nan nar kar tiqnan laer arlawq, สถิติโลก smr jeq aqyawf caev baeq nya nga. Aqcawq nae caev laf-eu jeq khoer caev buq dzeur-awr nae caev dzeur nya-awr nae, hawr nae aqyawf shuir เหรียญทอง khoer ya za nga lawr arlawq. Later, Eric said what is my favorite Christian quote of all time. Nar ngar aqyawf ngaeq-eu dawq-anr bae zawr ma-aer yale nya lawr arlawq. Kalizaq pyeuf-eu aermaf Miqyaer jan-eu tsawrhaq pyeuf-eu tsawrhaq nae ngaeq-eu dawq tiqdawq ngar zawr ma-aer yale nya. He said, God made me fast, and when I run, I feel his pleasure. Aqjeq laer taq ngaq-aer nar, mawrlar nga laf tiqkawv lof guiqma tiq nyiq smr, Miqyaer ngaq-anr larkawr naeqlaf-euq mae. Ngar caev ngae, aqyawf nuikhanr shir-eu siqlar mir-a. God made each of you to do something, and when you do that, you will feel his pleasure. Aqyawf-anr bae nar beu caev cae cae-eu pawpav Miqyaer nae aqyawf-anr bae heulof-aer bi caev kawr nya nga lawr. Teumirnae Miqyaer nawq-anr ngaq-anr bae jir tiqjeqpaq yawmuiq-aer janrnya ni Miqyaer dzeur-eu mae de, bifnaeq laf dzeur-eu mae de. When you are a faithful soldier to Christ, you will feel God's pleasure. Aqdui sarjax zif-eu lafkhoer Miqyaer-euq gharduq mr ngae tiqjawr, aqdui-anr khawf siqlar mae. Ngar mrluf-eu jeq-anr bae Miqyaer nuikhanr shir nga laer. And that is the most amazing experience you can have. Narhaq heu mae arlawq. Aqdui-euq gharduq muiqdzaeq dzaeq-eu, aqdui-euq nuima-anr tmqlar dzaeqdzaeq-eu jeq pyeuf. But even after winning, and there was a lot of fame, and he could have made a lot of money, he could have used it for his own gain. Aqyawf-aq heulof-aer caev nya caev kawr nya-eu baqdanae pyurshuir khawfni ghawqmya jeq jav nya, tsawrmyanr khawfni par jav nya-eu mae arlawq. This is what he said. It's a long quote, so I won't read it. I'll let you read it. Yes. But listen to the presence of God in this man's life. Arlawq, aqyawf heulof-aer aertaq nga arlawq. Heugar deuq bae ngar heudawq caev byov nga arlawq. Tiqkawv lof-aer gui ma laq, ngar laer gui de arnmq bae gar tiq nyiq smr. Ngar ya caev cae cae lar-awr, irkanr shuir lafsawq ya yurkhof lef-eu-aq, zawr muiq-eu jeq pyeuf mir-a. Aerkhawf, ngar-aq, zaq-anr lawngae nae lafsawq nuijeq-anr hawtsov taq-euq ma. Haeqsher, aqdui aqyawf ghaq aqyawf, ngar Paris-anr caev-euq caev cae cae-euq gar navmaqtser huiqdzaeq-eu caevkawv-anr caevluf-eu ma. Miqyaer lafsawq bifnaeq ngae hawr-eu caev cae cae-eu heu saqler-eu taefmae. Arlawq, yawqha navluf caevkawv aqyawf navmaqtser huiq-eu caevkawv Paris bae aqyawf nae Olympic caev-ir-euq navmaqtser muiqdzaeq-eu caevkawv-anr bae aqdui jan tsawrhaq yawqha navluf caevluf-eu ma laer aermawf nga lawq. He only cared about the medal he would receive from God. Teumirnae aqyawf-aq lafsawq nuijeq zagar hawtsov taq maqngeur jeq, Miqyaer tiq ghaq lafsawq bifnaeq laf gar heugar hawtsov taq-anr caevluf taef ma aer nya lawq. So what did he do? Teumirnae aqyawf aqgeu jeq janr-eu nga laer aernar, He gave it all up and he went back to China to work as a missionary teacher in a poor village. Aqyawf caev cae cae-eu yawnya heu byaerdzae yaf-awr nae aqyawf bymawr byaev-eu jeq byaerdzae yaf-awr, ba lafbui mirkhanq-anr ghofler-awr nae mirtsaq naqliq pyeufler-eu nga lawq. He knew the people in China needed the gospel more than people needed to see him run a race. Aqyawf-euq gharduq-aq, aqyawf siqduq taq-euq nga. Lafbuiq mirkhanq-anr le-awr nae tsawrhaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq bigaq-eu teugar aqyawf yamr nga. Aqyawf caevcae cae-awr nae aerma, เหรียญทอง khoer zagar yamawr-eu maqngeur, aqyawf guiqlanq dawqmaeq gar mawr-eu gaq-eu loq nga laer arlawq. But China was a very dangerous place then. Khoerngae yamq lafkhoer-aq, lafbuiq mirkhanq khawfni aerma, yanrkhaeq khavpaq-aer ghae-eu jawrduq khawfni parpyeuf-a siq. They were under threat of attack by Japan. Aerma khoerngae yamq-anr bae yeqbuq deuq guirdeuv lar laer heulof-aer garkhawf yayanr-a. And they said, "No, no, all foreigners, you have to go, leave, or you can die." Nar, lafbuiq mirkhanq-anr jawr-eu deuq aer nga, "Eu, parlar deuq nawmaf ya of-ir nga maqngeur nar, khoerdeuq lar ngae tiqjawr yashir jir baw-mr laer aer nga arlawq. He said, "No." Nar aqyawf aqjeq nga nar, maqghof-ir. He said, "This is my battlefield." Aqgeu jeq mirnae aernar, heu-aq ngar guir yadeuv-eu jawrduq pyeufle laer aer nga lawq. He was a faithful soldier. He knew where his battlefield was. Aqyawf-aq sarjax zif-eu guirzaq pyeuf-eu, aqyawf siqnya nga, aqyawf-euq guirdeuv deuvduq aqgeu tula laer lawq. But he was captured. Nar aqyawf binyaef mae de arsaq saqlaq ngae. And he was put into an internment camp with other Christian workers. Nar aqyawf aerma, hawjeq duqkhanq-anr bidawv nga lawr, lawrkuv-anr bae bidawv nga lawr, Kalizaq nuideuq nae. He became a leader in the camp. He was helping the elderly, teaching children, organizing games. He did everything he could. Tov khawfni khoer-eu lafkhoer lawr, hawjeq sheuqghae-eu aqyuif nuideuq naeq-aer khawfni gmler-awr nae zaqdeuq-anr maeq, zaqdeuq-anr sheuqghae, khoerdeuq-anr bae hawsav laer heulof-aer khawf yamr nga lawr. But while in the camp, he developed a brain tumor and he died. Tov khawfni heugar deuq bae kuv-anr bae jawr ngae tiqjawr, heugar deuq bae bi kalanr taq-euq jawrduq-anr jawr ngae tiqjawr, aqyawf uqduq-anr bae lawr hawjeq nuianr ngawr laf aqjeq laf heulof-aer dovlar-awr nae shaqjir shaqdzaeq khoer dovlar-awr nae arsaq saq-aer ngae aqyawf yashir-euq nga. He gave his life on a very real battlefield. Aqyawf-euq daefzir yasmq gar maqguv ni arlawq, aqyawf guirdeuv deuvduq-anr bae aqyawf-euq zir lawrnaeq damqnaeq peuq nga. Later on, many, many years later, there was a very, very famous movie made about his life. Nar ghawqmya khof dzeur-ir-awr nae aqyawf-euq daefzir-euq garkawv-anr tafler-awr nae naq-anr teumaf janrdov laf nga lawr. It won many, many awards. Many, many people saw it, and all about Eric's life. Nar รางวัล ghawqmyani za ngaq naq-anr heugar hmq lawq nar, heu nar Eric-euq daefzir garkawv-anr tafler-eu mae lawr. And the reason I tell you about the movie is because I met a man a few years ago from Korea. Ngar naq-anr heukawv aqjeq mirnae aerkeuv nga aernar, tsawrhaq tiq ghaq-anr bae noeqmawq lar nya, Kavliq mirkhanq-anr nae lar-euq tsawrhaq lawr. And he said, "You know, I had never heard about Jesus before." Aqyawf aqjeq laer nga aernar, ngar Sanqpaq Yeqsur Kali-euq garkawv maqya gaq haw-a laer aer-a lawr. But he loved Western movies. Tov khawfni aqyawf nar aerlawq, naq-anr ฝรั่ง teulof-aer gar za yale nga, pala nae arbar janr video janr-eu teugar lawr. And he said, "I saw that movie, Chariots of Fire." Nar aqyawf aer nga, Chariots of Fire laer kur nga arlawq, hawjeq miqdzaq-eu manq lavlawq laer heulof-aer ya kur-eu jeq nga lawr lawr nar, heugar mq haw haw-e de laer ja nga nar. He said, "Wow, I want to know his God." Aqloq ngaq-anr bae aqyawf Miqyaer aqsur ghaq nga laer siqnya mawf laer laer khoerghaq aer nga nar. He became a Christian after watching this movie. Nar Kavliq tsawrhaq khoerghaq lawq, naq-anr heu hmq haw-awr nae Kalizaq pyeuflar-euq nga. And now he's a pastor and serves Christ full time. Nar iqnan lawr aqyawf saqlaq geuf-awr nae Miqyaer-euq gar tiqbyan tiqlof mrluf nga. What an amazing legacy he left. Nar-aer teumirnae aqyawf-euq daefzir teu-aq, arnav nav-aer muiq-eu daefzir pyeuf nga lawr. So, God is preparing each of us for our own battle. Teumirnae Miqyaer nawq-anr ngaq-anr bae laeqhmq naeqlaf luf nga lawr, guirdeuv aqgeu tu yadeuv, aqmyan yadeuv, aqjox yadeuv laer. We don't know what our battle will be. Aqdui-euq guirdeuv aqgeu geujeq aqjox-aer aqmyan yadeuv-eu lawr maqsiq. We don't know where our battlefield is. Aqgeu tu Miqyaer khaerghae-eu lafkhoer aqdui yadeuv-ir lawr maqsiq. But we do know who our commanding officer is. Aerkhawfni, aqdui siqnya-eu tiqjeq-aq, aqdui-anr khaerluf-eu guirdzoeq aqda aqsur ghaq la laer siqnya ma. And it's his pleasure we seek as faithful soldiers. Nar-aer teumirnae aqdui yawqghaq yawq nuikhanr shir-eu navmaqtser, aqdui-euq Aqda Miqyaer guirdzoeq aqda uqdzan ghaq nuikhanr shirni mrluf ma lawr. So let's not fight for honor from men or for medals that are just gonna rust and decay. Teumirnae aqdui tsawrhaq tiq ghaq paq nuikhanr shirni maqngeur-eu, mirtsaq khoertav jav-eu pyurshuir myawqganq khoer tiqjeqpaq lafsawq-eu zani maqngeur-eu, aqduimaf Miqyaer-euq gharduq guirdeuv kar-eu laer kurcawq ma lawq. Let's fight Aqdui deuv kar-euq like faithful soldiers sarjax zif-eu guirzaq heugar-eu deuq lof-aer lawr. for eternal rewards and to honor our loving and compassionate God. Aqdui-euq mqmaq maqbyav yarzir lafsawq zani arlawq hawr nae Aqda Miqyaer nuikhanr shirni aqdui guirdeuv kar-euq. So that each of us one day will hear him say, "Well done, good and faithful servant." Aqduimaf tiqnan keuvlar ngae heudawq yagaq ni lawr tiqkawv lof-aer guima tiq nyiq smr. Yawmuiq ngar muiq-awr sarjax zif-eu kuirlaf zaqkhav-or. Thank you. Let's pray. Can close in prayer. Guiqlanq huiqma arlawq. Hawjeq aqduimaf guiqlanq shar ma hawr nae aqkar nawr aryamq tiqkhaeq zmq-awr nae aqdui tiqpov parshar noeq parshar sawrlar kar-euq hawr nae aqkar nawr saqlaq lof-aer jeq tiqjeqpaq aerlanq jav nar khawfni geuf nya. Nar Kali-awr za-awr nuikhanr shir ma laer khoerbymr bi laeqhmq taq mawf mir-a lawq. Dear Father, we thank you for all these souls here today. Aqda Miqyaer-or, haeq gharduq bae jawr-eu yawqghaq navluf gharduq nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Each of these faithful soldiers you are raising up. Aqda Miqyaer-or, gharduq bae jawr-eu tsawrhaq deuq-anr bae nawr aqyawfmaf-anr maeqbymr luf nga. And I pray you would pour out your warrior spirit on every single one of them. Aqda Miqyaer-or, haeq gharduq bae jawr-eu yawqghaq navluf khoertav guirdeuv saflar khoer yawqghaq navluf khoertav shaevdav naeq lawq. Lord, show them so clearly that you have already won the war. Miqyaer-or, haeq gar jawr-eu tsawrhaq deuq bae byacaevni bimawr lawr. Nawr-aq guirdeuv lafkhoer deuv ghaq-eu ghaq pyeuf nga laer. Give them a fearless spirit that leads them into battle. Aqda Miqyaer-or, heugar deuq bae jawr-eu guirzaq deuq-anr bae guv-eu nuima maqanr ni aqyawfmaf guirdeuv duq-anr bae deuv-ir peuq ni nawr janrnaeq lawq. Lord, let our minds, our hearts, and our spirits be set on eternity. Aqda Miqyaer-or, ngaq ha-euq nuima mqmaq maqbyav yarzir-anr bae bi hawtsov taq nya naeqlaf. Father, let our desires be to please you. Aqda Miqyaer-or, ngaq ha-euq nuima heu-aq nawr nuikhanr shirni mrni laer heulof-aer dawv-anr naeqlaf. Father, thank you for all your blessings and for bringing all of us together today. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq maqhae ngamaf yawqghaq navluf-anr kurdzoer naeqlaf-euq mirnae. We give all honor and glory to you. Jaceuq heu dawqtawvluf Miqyaer-or, nawq-euq bipyeuf ma. Amen. Aqmeq. Aqmeq. Shar tersar nar ngae, miqjeq-anr byaev ya-awr nae, ngar taelar-euq ma. Nawq nuima-anr tsaqni, poer-awr nae geur-eu jeq, ngar nawr lawrnaeq ma. Ngaq-euq nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poer-eu jeq, nawr ngaq-euq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur. Ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima-anr hawmawr luf-eu mae. Ngaq nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoeq ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. jawr dzoeq-eu, Sanqpaq khoertav Sanqpaq, nawr zawr huiq-awr muiq-eu mae. Ngaq nuima saflar, ngar khardaef khoerkeuvni, nawq taef uqduq tanq ma. Ngaq nuima nawq lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poeq-eu jeq, nawr ngaq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawq mawrlar gar taef haw maqngeur-aer, ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima hawmawr luf-eu mae. Ngaq nawr ngar dir uqduq tanq nuima nae, ciqpoeq ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngaer-eu iqbax pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngar dir uqduq tanq nuima nae, ciqpoeq ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngaer-eu iqbax pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Nawq taef ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur.